أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Сыйлы джамагъат, сыйлы къарнашларым. Аллаху Тааланы кесини буйругъу бла сау-эсен джазгъа чыкъдыкъ. Энди кетген джыл сынагъан инджиуню миллетге салмайыкъ, джамагъат. Челликледен мал къораргъа керекди заманында. Айырып атла, джылкъы, ат тутхан къарнашларым, барыгъыз да малыгъызны определить этигиз. Джай къалайда турлукъ эсе, кимни къолуна берлик эсегиз, беригиз. Биреуню хакъына кирмегиз. Былтыр къыйынлыкъны сынадыкъ, миллет уллу инджиу сынагъанды. Кюн да къысды, аны юсюне да бу малла джай ортасында, пичен чалгъа чыгъып баргъан сагъатда да пиченликледе сирелип тура элле косякла. Бу артыкълыкъды, джамагъат. Къыямат кюнде махшарда хакъла иелерине къайтырыкъдыла. Биреуню хакъына кирмейик. Хаджиликге 100 кере барсакъ да, биреуню хакъы кечилмейди. Адам хакъы кечилмейди. Башха гюнахланы Аллаху Таала кечеди, анасындан туугъан кибик таза болуп къайтады, дейди, хаджиликге барып, хаджилигин толу тындырып къайтхан. Алай а адамны хакъы кечилмейди. Къыяматда, махшарда ызына къайтырыкъдыла хакъла. Алай а бу дунияда биреуню хакъына кирмейин, тюз джашау этгенле боллукъла насыплыла, Аллахны разылыгъын тапхан эмда сыйлы джандетледе рахатланнганла. Ол себепден биреуню хакъына кирмейик. Андан сора да, джамагъат, бюгюн кюн да ариу болса, пичен да эркин болса, ол кирген кесекге ат-мат, мал ары-бери ётген, къой да кеч къалгъаны, тууар да, не тюрлю да кёрюнмей къалады. Алай а къыямат кюнде миллет даучу болмаса да, къыямат кюнде бары да ызына къайтырыкъдыла. Бир кере тартхан, биреуню челлигинде бир кере тартхан малынгы этин ашасанг, сютюн ичсенг, ол халалынг деп, халал мангылай къыйынымды деп сёлеширча болмайды. Алай а былтырча болгъан болса уа, Аллах бла сакъланайыкъ, фитна чыгъаргъа боллукъду, миллетни ичинде къаугъа чыгъаргъа боллукъду. Бир-бирибизге тик болуп, Аллах бла сакъланайыкъ, фитна уа мурдарчылыкъдан эсе уллу гюнахды. Джамагъат бир да разы тюлдюле. Ат тутханлагъа айырып тилекчиме. Атларыгъызны, джылкъыларыгъызны определить этип, адамланы, сюрюучюлени къолларына беригиз. Аллаху Таала кеси игисин буюрсун.